Nyob zoo na, peb tub ntais pob kws os, peb ob tsob pob kws no xyov siav los tsis siav. Tsob pom tau zoo a, thaub koj ntais. Tam sim dab phaub na, tab tom puv puv xwb. Pob kws cauj os. Peb mus lees lees ob peb hnub no los peb los ces pob kws twb tuag ntxuav. Tab tom xwb. Lub no dab phaub tas, ob lub no. Daj ces ciaj nws nyob nws. Ntais lawm cov zoo, kuv thaub ntais lawm cov zoo, tab tom zoo noj, tab tom puv. Ib pliag mus nrog peb noj na, yog peb haus lawm. Taub mas loj kawg, taub. Tej lub mas loj li loj, loj tshaj taub hau. Ob lub taub nyob ntawm no, lub taub no loj loj kawg thiab na. Taub mas ntau tsis ntau li. Zaub txhwb, zaub txhwb rov qab mos mos tag zog lawm, zoo noj nrog fawm. Zaub txhwb mos tas tas li. Hau pob kws na. Pob kws na. Nrog peb noj pob kws na. Koj noj puas qab me koj txiv? Cog mas qab tas tas yom. Peb mus ua si puag nram Fab Kis teb los peb los txog pob kws twb daj phaub tas. Peb cov pob kws no na, ntxim qab kawg na, los nrog peb noj na. Tseem ci rau ntawm no thiab. Lub pob tw tag no ne. Noj pob kws os. Noj pob kws thiab. Noj pob kws na. Baby yau kuv. Peb khib kuv lub qhov no. Noj pob kws. Noj pob kws. Noj pob kws nrog peb os. Tseem noj pob kws os. Peb tseem noj pob kws. Saib, peb noj pob kws. Peb noj pob kws. Noj pob kws. Peb noj pob kws qhov no, qhov no tsis ua ua. Noj pob kws. Peb muab hau kuv lub. Saib ab lub lub qhov no. Saib ab lub lub qhov no. Tsis saib no. Nrog peb noj pob kws. Ntiav 250 mam laib caij lub saum no. Es caij pes tsawg xuab moos. 250. Caij lub npas loos no. Tseem ci pob kws no. Siav. Coj peb noj pob kws ci, pob kws ci thiab. Ces tsis muab qhwv plhaub ci ntshe tsis qab hos. Cov no noj pob kws. Ntev ntev mas tau noj ci ib zaug. No ci pob kws nyob teb chaws no lawm. Me nyuam Hmoob tuaj nyob teb chaws no lawv tsis paub noj pob kws ci os. Twb tsis hais me nyuam, cov niag laus no twb tsis ci noj. Cov ci mas tsuas zoo li yus tej no thiaj tsis kev cai Hmoob. Teb chaws vam meej tiam sis neeg tsis tau vam meej. Neeg tseem coj lub yeeb yam puag thaum Xyoo 1975. Tej tias lub siab qub no, lub siab qub. Muaj plaub lub nyob hauv, leej twg noj ces tuaj. Tuaj noj na. Neeg me tab sis siab loj. Yuav ib leeg noj tiam sis yuav noj yuav ci peb plaub tsib lub. Noj no kuv tus hlub tsis nrog kuv noj, kuv twb noj tsis qab. Kuv noj pob kws hau ne. Koj tsis nrog pab pab noj los? Nrog pab pab noj. Nrog pab pab noj. Nrog pab pab noj pob kws ci na. Noj tsaus los nqa mus pov qhab yam tag na. Qab los tas kuv tus thaub no, kuv tus me hlub no. Hu tias kuv tus me hlub no nws thiaj zoo siab thiab, hu tias me thaub no ces nws tsis tau xav thaub thiab. Es hu kom laus laus yus lub siab thiaj tsis mos, yus lub siab pheej tsis xav qhov mos mos mus los yus tseem tsis kav. Es luag twb xav kom hu thaub na, yus hais tias o kuv tus poj niam ntsia kuv thaub ces ua ib siab thaub no ne, yus tsis kam thaub li thiab. Yus lub siab mas yeej thaub lawm.